stjórnarformaður og ég tel að það sé algjörlega augljóst ef við skoðum nú bara yfirlýsingar Jóns Ásgeirs og Jóhannesar í Bónus að þá algjörlega ljóst að þessir menn eru mjög áfram það að það verið skipt hér ríkisstjórn. Og beita þeir Reyni fyrir sig? Hreinn stjórnarformaður Baugs, þar sem að þeir eru stærstur hluthafarnir og hann á nú ýmislegt undir þessum mönnum. Ekki bara launin sín heldur annað. Ertu að halda því fram að fyrirtækin í landinu ætla að fara að stjórna því hvaða ríkisstjórn hérna? Það nefnilega það sem maður farin að spyrja sig, að pólitíkin hún farin að skipta mjög miklu máli í viðskiptalífinu. Það að segja, ég held að fyrirtækin séu dálítið mikið farin að færa sig inn á hið pólitíska landslag heldur en áður var. Hvernig hljómar þetta þínum erum? Ég að reka lítið fyrirtæki. Og þú ætlar ekki að steypa hann hérna í stjórn? Nei, ef við hefðum tök á því, þá myndi ég vissulega velta því fyrir mér. En og þá ég ekkert endilega að tala ríki frekar heldur en sveitarfélög, skilur. Ég að reyna að vera ópólitískur í því, en það eins gott að vera í einhverju liði. Og þessi liði eru þarna. Þau ekki endilega bara pólitísk, þau eru líka viðskiptalegs eðlis og þau tegja anga sína við það. En varðandi, ég var sammála mjög mörgu sem kom fram í ræðu Ingibjargar Sólrúnar í Borgarnesi, en aðeins til að klára þetta sem ég var að segja áðan. Það sem hún vildi fá út úr ræðunni var akkúrat það sem hún fékk. Hún vildi stilla málinu upp sem 2 turna tali. Það tókst henni. Það það sem Ingibjörg Sólrún vill, hún hefur náð því fram, hún vill að þeir svona fljóti aðeins frá Halldór Ásgrímsson og Steingrímur J. Ég held að hafi tekið þetta brilljant. Hins vegar erum við í ljósi hvernig þetta hefur þróast, erum að upplifa nornaveiðar. Nú sko, það hefur verið að kriminalisera allt þjóðfélagið og menn skulu bara fara varlega og ég segi líka við ykkur, fjölmiðlana sko. Það bara verið að fjalla þarna kjaftasögur. Hann sagði að ég hefði sagt, en þá sagði ég og hann sagði. Allt svona, það enga staðfestingur, ég segi við ykkur, farið bara varlega. Já, þakka fyrir ábendinguna, Flosi Geirsvel. Já, maður var náttúrulega svolítið hissa á þessu samsæris, mér liggur við að segja hjali, að það sé eitthvað samasemmerki milli stjórnmálaflokks, stórfyrirtækis og einhvers blaðs. Ég hef enga sérstaka skoðun á þessum deilumáli Hreins Loftsson. Flosi, þetta ekki bara algjörlega sambarlegt við samsæris hjalið Kolkrabbann og Sjálfstæðisflokkinn og tengd fyrirtæki? Og hefur Samfylkingin eitthvað rekið með það? Var ekki Ingibjörg Sólrún, nákvæmlega eins og Ellert var að segja hérna rétt áðan, hefur nákvæmlega það sem hún var að segja, var að við eigum að vera með leikreglur, skýrar og einfaldar, þannig að menn þurfi ekki að vera í neinu liði. Það kom hér skýrt fram, auðvitað þurfa menn að vera í einhverju liði. Það var hugmyndin sem Ingibjörg Sólrún var að presentera á þessum fundi og auðvitað ætlaðist hún til þess. Að hún vekti athygli í samfélaginu. Þannig var náttúrulega ræðan hugsuð. Og í þessari ræðu var hún að setja fram hvernig Samfylkingin vill reka það sem Ingibjörg hefur kallað frjálslynt lýðræði í staði fyrir því stjórnlynda lýðræði sem nú ríkir og að því að menn fundu að ræðan fékk góðan hljómgrunn og ólíklegustu stöðum inn í raðir fólk sem venjulega hefur kannski kosið Sjálfstæðisflokkinn, svo í klári. Þess eru viðbrögðin svona hörð. Já, en það farið að segja mig á seinni hlutan, það merkilegt að við byrjum að tala mál sem að snýst meinta mútur eða tilraun til þess að múta manni og við erum farnir út í svona pólitíska deilur. Ég held að menn sjá ekki alveg þessa tengingu á milli þessa fundar og þessa 2 turna tals, Borgarnesfundar, ræðu Ingibjargar og svo framvegis. Ég meina, hvernig komið þið því að við erum heim og saman þessum hlut? Fundur Hreins og Davíðs og deilurnar þar og svo þessar pólitísku deilur. Ég held að þetta byrji allt eins og hér kemur fram í Borgarnesi. Það sem að þessu haldið fram, það þurfa að breyta leikreglunum vegna þess að einhver afskipti sem að menn halda fram að séu fyrir hendi, séu til staðar, þar að segja. Nú síðan er umræðunni haldið áfram í fjölmiðlunum og það gerist síðan á laugardaginn í Fréttablaðinu að málinu haldið áfram og síðan endar þetta með þeim hætti að náttúrulega forsætisráðherra svarar fyrir sig. Það var enginn að tala um að breyta leikreglunum. Það var sagt í Borgarnesi, svo við höldum því bara vel til haga, það þurfti að setja skýra leikreglur. Morgunblaðið tóku undir það í leiðar í dag og þú sagði rétt á hann, það getur vel verið að þurfa að ganga lengra. Svo meginpunktur Ingibjargar, þú ert sammála. Nei, það alltaf hægt að ræða, það nú alltaf hægt að ræða. Þetta hefur þegar haft í för með sér. Eru til staðar? Já, þetta hefur þegar haft í för með sér kannski ekki að leikreglurnar breytist. Ég held
fyrir vikið núna, það er minna traust, menn verða hræddari í ákveðnum kreðsum, munum menn tryggja, það er að segja forstjóra stórfyrirtækja, þeir munu enn reyna að treysta á gegnsæi, sem ég held að sé bara mjög jákvætt, út af svona máli. Hvernig menn gera það, menn hafa leikreglur til að gera það. En það sem hins vegar alvarlegt, það kannski það að Ingibjörg Sólrún og Samfylkingin, þau hafa beint spjótum sínum að trausti almennings á opinberum stofnunum. Og í þeirri umræðu þá held ég að hún hafi grafið undan þessum stofnunum og vegið að starfsheiðri starfsmanna skattsins, samkeppnisstofnunar og lögreglumanna sem náttúrulega sá þessu tilneita til þess að boða nú sinn fund og taka hann á teppi. Lögreglumenninni gáðu sérstaka yfirlýsingu eftir að hún kom og hitti þá að þeir teldu enga sérstaka ástæðu til frekar aðgerða, hún hefði útskýrt sitt mál mjög vel og þeir bara fengu að hitta hann og það er ósanngjarnt að segja að hún hefði verið boðið fyrir hjá lögreglunni. Auðvitað var Ingibjörg ekki að reyna að grafa undan traust og stofnun og hún var að benda á það að kannski væri það að minnka því mönnum fyndist þeim vera misbeitt. Ég held að græði bara einn á þessu. Hún var að ala á þessu. Það er bara einn sem græðir á þessu. Ég held að það sé Framsóknarflokkurinn. Þetta er ekki lengur tveggja turna tal. Það er einhver flatneski þarna á milli sem við þurfum að vísta skoða þess að drullan sem á eftir að fara hér á milli er því miður orðin mikil og hún á bara eftir að verða meiri. Gott, ég held að verða bara enda drullunni bara. Já, dapurlegum nótum. Þakkum fyrir okkur í kvöld, við verðum aftur á morgun. Bless. Við viljum að fara yfir það sem var helst í fréttum okkar klukkan 7. Stjórn Baugs fundar óformlega á 50. til að ræða trúnaðarbrest og trúnaðargögn sem lekið hafa frá fyrirtækinu. Tyrkir fá ekki fjárhagsaðstoð frá Bandaríkjunum ef Bandaríkjaher fær ekki að nota tyrkneskt landsvæði til árása. Hermönnum við Persaflóa fjölgar stöðugt. Akureyrarbær hefur 5 sinnum þurft að greiða bætur til kvenna vegna jafnréttismála á 8 ára tímabili. 21 lést og yfir 100 slösuðust sumir lífshættulega þegar sprengja sprakk á flugvelli á Filippseyjum í morgun. Þingmenn Vinstri grænna hafa talað til skiptis í allan dag við síðustu umræðu álver í Reyðarfirði fyrir nær tómum þingsal. Talsmaður Iceland Express segir ekki víti fyrirstöðu að ríkisstarfsmenn séu bókaðir með félaginu. Það geti sparað ríkinu umtalsvert fé. Og of mikil saltneysla getur valdið háum blóðþrýstingi en á sprengidag eru fleiri lagðir inn á bráðamóttöku sjúkrahúsa með hjartabilun en aðra daga ársins. Fréttum og Kastljósi lokið, minnum að sjálfsögða fréttur okkar klukkan 10 í kvöld. Verið sæl. Sunnan yfir sæinn og sólin blíðust vermir allan bæinn. Mannabörnin litlu leika sér, lengir daginn vorið það er hér. Sælt yfir döggvott gras að ganga, glitrar tíbrá út við nes og tanga, jökultind við himinn hvolfið ber, á hafsins bárum flegin vagga